Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv yuav los teb tus phooj ywg no cov ntawv na, nws tsab ntawv uas nws sau tuaj rau kuv, es kuv yuav los teb nws tsab ntawv no. Nws tsab ntawv ces nws sau tuaj rau kuv ces nws sau li no na. Ho nws tus YouTube uas nws sau tuaj rau kuv ces nws li no na. Nws lub npe na, nws lub npe hu ua Tshav Muas no. Nws lub npe hu ua Tshav Muas, tab sis nws tus YouTube ces nws sau ua at Mister King Gold Cobra na. Nws muaj rau tus subscriber thiab ib daim video nyob rau hauv no. Ces kuv yuav los teb koj na, Mister King Gold Cobra. Kuv hais ob peb lo lus rau koj hais tias koj cov ntawv koj sau tuaj rau kuv mas muaj li no xwb, es kuv yuav los nyeem koj tsab ntawv dhau ntawd lawm, muaj dab tsi mam li los tham, tsis muaj no los cia li. Es kuv hais rau koj, Mister King Gold Cobra, koj sau no, koj sau tias ua cas peb Hmoob tseem muaj ib, ua cas peb Hmoob tseem siv, txawm siv, nws hais mas koj sau tsis meej, koj ruam ruam ces koj noj quav hlob xwb ces koj sau ntawv tsis meej kiag. Ces ua ntej koj yuav sau ntawv Hmoob kom meej no ces koj tuaj yaim kuv lub qhov quav tso na. Koj tuaj yaim kuv lub qhov quav tag mas kuv mam li qhia ntawv Hmoob rau koj, mas koj thiaj li sau tau ntawv Hmoob meej, hais thiaj meej thiab. Ces koj los yeej ruam, yog muab hais ces txoj kev ruam ces koj tseem ruam tshaj kuv tus no ob peb npaug. Tsis paub hais tias koj yog niag ntxeev tiaj los yog niag khwb rwg. Koj yog khwb rwg no ces tuaj kuv mam qhia ntawv, koj tuaj yaim kuv qhov quav kuv mam qhia ntawv koj, es koj thiaj paub ntawv Hmoob zoo os. Ho yog koj yog ntxeev tiaj no ces tuaj ntxeev tiaj rau kuv, kuv muab koj tsuav ntsuag. Es kuv mam kev tsuav kev qhia ntawv Hmoob rau koj ces koj thiaj li yuav nkag rau koj lub hlwb. Koj sau, peb Hmoob tseem muaj kiag ib tug Hmoob ruam, muaj kiag niag Hmoob ruam khav theeb, vuab tsuab, tsab ntse, uas tseem hnav ib ce khaub ncaws Nyab Laj los Suav ruam li aiv Hmoob Phav La Vej thiab ob tug Hmoob Huam Phas thiab Phav La Vej no mas vuab tsuab qias neeg ntshaw ua nom ua tswv tiag tiag li lauj. Hais txog li ntawm uas koj cov ntawv ces koj sau, koj ntshe yog ib kuag kab kuag hlau, koj tsis txwm pua thiab ruam ruam, koj noj quav hlob, ntshe thaum koj niam xya koj los ntshe koj yaim koj niam niag play los yog koj yaim koj niam lub qhov quav los xwb es koj los ua neeg koj lub hlwb hlwb rwg, hlwb qias neeg vuab tsuab, ces koj tsis zoo tuaj tham qhia peb, koj thiaj li tuaj hais no. Es kuv hais rau koj tias, raws li kuv paub xwb ces cov phooj ywg uas Hmoob Muas na, es kuv paub na, lawv twb qhia tuaj rau kuv hais tias koj tus Tshav Muas ko ces lawv twb tsis xav ntsia koj na, ruam ruam ho nim no khav khav theeb, pluag li pluag, tshuav tus qau thiab tshuav lub pim xwb. Kuv hais rau koj tias txoj kev uas nim no hnav khaub ncaws li uas aiv Hmoob Phav La Vej wb no ces wb txawm tsis ntshaw ua nom los wb tsis zoo li koj, wb tsis zoo li koj, khaub ncaws tsawg cev los wb muaj. Tsuas yog koj tib tug ruam ruam, tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis tsim nyog hnav, thiab pluag yuav tsis tau hnav. lam lub koob tuaj nyob rau lub teb chaws no. Kuv hais no rau koj, tsheb twb yug los tsis muaj tsav. Cov uas vuab tsuab qias neeg mas, txog txij koj ntshai tawm koj lub ntsej muag tuaj rau wb pom na, mas koj tseem vuab tsuab tshaj wb lawm na, ua peg tsawg npaug na. Es ua ntej koj yuav tuaj hais no ces koj yuav tau saib koj tus kheej saib koj zoo li cas thiab. Yog tsis txawj tsis ntse, ruam ruam xwb no ces ntawv Hmoob twb nyeem tsis tau pes tsawg, sau los tsis meej. Ua ntej koj yuav sau ces koj tuaj kawm ntawm kuv, koj tuaj yaim kuv lub qhov quav peb hnub peb hmos, tuaj kuv khoov koj yaim na, yaim kuv lub qhov quav thiab kuv qab noob qes na. Kuv mam li uas qhia ntawv Hmoob kom meej meej rau koj na. Ho yog koj yog niag ntxeev tiaj no ces tuaj kuv qhia koj ntxeev tiaj tag kuv mam li qhia ntawv rau koj na. Rau qhov tias kuv tsis tau quab yuam koj ne, kuv tsis tau quab yuam kom koj tuaj mloog ne. Neeg coob li coob ntau li ntau, koj tsis xav mloog kuv ces koj mus mloog lwm tus xwb. Es txhob lam tuaj sau ntawv no, tsam ces thaum kuv ho rhuav koj ces koj tau kev twm. Tsis ntev no lauj, ais Hmoob Pha La Vej yuav tuaj qhuab qhia koj, ces koj yuav tau kev txom nyem. Ces thaum ntawd ces koj yuav huaj cheej tuag. Yog koj yog ntxeev tiaj ces koj yuav tuag ces yuav tseg koj niag txiv os. Ho yog koj yog niag khwb rwg ces koj yuav tuag ces tseg koj niag poj niam nyob ces peb tuaj tsuav ntsuag. Koj tso koj ib niag kav taub liam liam tuaj hais lus, ib sob lus ib qho lus me me nyob rau koj pim. Es kuv yuav los rub koj qhov video me me ntawd coj tso rau no hais tias tus niag tsaub ntawd yog koj tus los yog koj kiag, los xyov yog koj tsoob koj niag muam muaj thiaj li xya tau niag me nyuam liam liam ntawd thiab, los yog koj tsoob koj niam es thiaj xya tau ib niag me nyuam liam liam. Es hnub no kuv tuaj tham no rau koj xwb, kuv tuaj teb koj cov lus ces kuv teb no xwb, tej zaum nyias yuav txaus koj lawm. Yog tsis tau txaus koj no los kav tsij sau ntawv tuaj ntxiv na, kuv mam li tuaj teb ntxiv rau koj. Tab sis mas ais Hmoob Pha La Vej mam li tuaj qhuab qhia koj txoj kev ruam kom koj ho ntse tuaj na. Dhau ntawd mus lawm, kuv yuav los teb tus phooj ywg no, tus no mas nws sau, nws tsis yog tus cem kuv, nws tuaj sau rau kuv. Tus phooj ywg no nws, koj muaj lub npe hu ua Vincent Xyooj, 70 59, ob hnub dhau los na. Koj sau, kuv kuj tsis paub tias koj yog Hmoob ntsuab los Hmoob dawb, li uas peb hais zoo hais tsis zoo mloog, xyov yog koj yog Hmoob Lees los Hmoob dawb na, Hmoob Txaij na. Mas cov ntawv no mas koj sau ntawv no ib nrab ntawv yog Hmoob Lees, sau li ntawv Hmoob Lees los yog li cas na, mas thov txim ntau ntau. Kuv ua tsaug ntau ntau koj tuaj saib thiab koj tuaj sau ntawv txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab. Koj sau tias zoo kawg, yeej meem tuaj yuav ci ua koj tus txij nkawm. Yog tias koj yuav tau ci, ci ho txawj ua neej zoo lawm no ces kuj zoo kawg, tsuav koj, rau koj no ces yog koj muaj hmoo heev. Ua tsaug ntau ntau. Tus brother saib koj puas qhua li niag meej, koj puas qhua li niag meej laib es ua qhev ua zaub mov rau niag maum ci me noj na. Ntshai koj tsis kam ua mov rau maum ci me noj ces ntshai maum ci yuav tsiv niag txiv dev laus. Ntshai koj tsuas muaj, saib koj puas muaj tswv yim no coj maum ci mus noj mis dav noom los phiv xam Tus npau lawm. Ua tsaug ntau rau koj sob lus uas koj hais, koj sau rau kuv thiab nyob rau hauv kuv daim YouTube uas daim video kuv hais rau Phoj Ci thiab Phoj Ci txiv lawv, kuv hais tias kuv mus yuav ci tuaj ua kuv tus poj niam es coj tuaj tsuav ntsuag na. Ua tsaug ntau. Kuj muaj ib tug phooj ywg uas hu ua Xyooj, nws tuaj sau ntawv rau kuv hais tias nws twb xub mais lawm thiab es kom kuv txhob txeeb tsam ces nws plawv nres na, kuv kuj zoo siab ntau rau tus ntawd thiab. Ces yog li txhais tau tias Phoj Ci twb muaj ob tug li no sib txeeb Phoj Ci lawm. Mas Phoj Ci txoj kev uas liam no ces yeej muaj tseeb li ntawd los lawm na. Es kuv yuav tsis tham ntau ntau rau koj thiab kuv teb koj cov lus hais tias txoj kev uas nim no yuav Phoj Ci no mas peb tsuas yog los tham rau saum YouTube no, peb tsis tau nej nuam na, tsis tau 100%. Peb tsis tau los hais tias peb yuav tsis yuav. Tej zaum peb tsis yuav los tej zaum ntshe muaj lwm tus ho nyiam nyiam xwb. Tsuas yog cov neeg zoo li uas meej, tsis saib poj niam, tsuas yog hais tias muaj paum xwb ces cia li yuav, cov neeg tub nkeeg li uas Phoj Ci na. Mas kuv muab piav ib qho me me tom qab thaum qab zog hais tias kuv twb tham tham lawm, tab sis mas ntev ntev ntshe twb ze muaj xya yim xyoo dhau los lawm, mas kuv yeej khaws cia qhov lus no cia xwb, kuv tsis tau yuav los tham. Vim hais tias thaum ntawd Ci tseem yuav Ntxhoo ces kuv thiaj li tsis tham. Mas neeg yeej tham tuaj rau hais tias Ci lub neej thaum Ci ua hluas nkauj nyob mas Ci muaj 12 los 13 xyoo ntawd ces Ci yeej ua mej cab no, ces Ci yeej tsis lwaj leej twg li. Tsuas yog Ci tau nyiaj xwb thiab tsis yog Ci tsev neeg, ces Ci yeej tsis lwaj li. Tsuas yog Ci muaj nyiaj xwb, Ci thiaj ua rau Ci muaj me nyuam tsaub, ces lawv tsis yuav Ci ces lawv thiaj muab tus me nyuam ntaus ces Ci thiaj haus tshuaj ces kom tuag, kom lawv tsev neeg ntawd tau tham Ci. Tab sis mas Ci niam thiab Ci txiv nkawd ho muab Ci coj mus txhuav quav ces ntshe tso dej pem qhov ncauj mus los yog tso nram lub paum tuaj tsis paub, ces thiaj muab cov ntawd txhuav tshuaj txhuav tas ces Ci thiaj li ciaj. Ces lub sij hawm ntawd ces Ci thiab Ntxhoo nkawd sib paub thiab, ces Hli ho yuav niam Hli, ces Hli thiab niam Hli nkawd sib yuav ces Ci thiab niam Hli nkawd kuj txheeb ze thiab. Tiam sis mas Ci yog tus yau, niam Hli yog tus hlob, tab sis mas Ci los ua niam hlob, niam Hli los ua niam ntxawm. Ces lub sij hawm zoo li no ces Ci los thawj Ntxhoo thaum uas Ci los nyob pem, lawv nyob pem lub tsev uas npus mis ua es lawv lub tsev tseem me me nyob puag pem roob na, zaum no Kiaub nkawd tseem nyob no. Ces Ci coj paum tuaj rau Ntxhoo tsuav pem, ces xyov nkawd mus tsuav nkawd qhov twg ntxiv thiab lauj, ces thiaj muaj tus thawj thawj tus me nyuam ntawd, ces muaj ua ntej mam li yuav Ntxhoo. Ces kuj tsis paub hais tias ua li tus me nyuam no yog Ntxhoo tus los yog nws mus nkawg qhov twg los. Ces Ntxhoo thiaj li los lees txais yuav Ci, ces Ntxhoo thiaj mus tos tom tshav puam los xwb. Tsis yog mus tos tom tsev, mus tos tom tshav puam los xwb. Ces lub neej kob huam ces thiaj muab sau tag nrho rau Ci zoo li no na. Kuv muab tham me me no rau koj ua tus phooj ywg uas koj tuaj sau ntawv rau kuv no, ces kuv zoo siab ntau. Mas txoj kev uas yuav yuav Ci thiab txoj kev uas yuav ua zaub ua mov rau Ci noj, tsis yog yus yog txiv neej es yus txawm tso plhuav rau lawv ua los yog lawv txawm cia yus ua rau lawv noj. Ob leeg yuav tau sib pab ua. Txawm yog tias yus txiv neej ces txiv neej txawm tub nkeeg me ntsis ua tau tsawg zog, lawv cov poj niam ua tau ntau me ntsis lawv cem lawv yuav tau mloog. Ho yuav kom kuv ua rau nws noj tas li xwb, kuv ua nws tus qhev xwb mas, ntiaj teb no mas ntshe yeej muaj cov ua li ntawd mas, rau qhov tias yog tsis ua rau lawv noj ces ib chim tsaus ntuj ces lawv ua cig tawv tawv ces ntshe yuav tsis tau tsuav ntsuag thiab ces yeej muaj cov ua, tab sis mas tuag puav xwb. Ho txoj kev uas yuav mis dav noom, yuav coj mus noj mis dav noom thiab noj phiv xam no mas, cov rog rog li Ci, puv puv li Ci no mas, tej zaum phiv xam loj thiab os. Phiv xam loj thiab lawv tso uas nim no cov niag, dab tsi, cov niag tshij dawb dawb na, los yog hom daj li as, rau thiab ntshe yuav qab thiab os. Ces leej twg noj los ntshe yuav qab na, yog cov rog rog li ci na. Ho mis dab noom no mas tsis noj. Yog yuav noj mis dab noom mas noj ci ob lub mis dab noom ntawd, ob lub no mas ci ob lub mis dab noom no mas tej zaum noj thiab. Noj ob lub ntawd xwb mis dab noom, yus noj xwb. Kuv tham koj tias hais txog yuav noj mis dab noom piv xam tej no mas yeej ua tau, tau mas hais txog coj mus noj xwb. Tab sis mas zoo li ci mas txoj kev uas yuav tuaj pom lub teb chaws no mas 5% xwb. Cov liam liam li ci mas tsis tham txog li. Es peb los tham no ces tham ua kev kawm, los tham ua dab neeg lab qhom li ntawd xwb. Kuv los teb ob tug phooj ywg no xwb, sib ntsib dua nyob rau lwm qhov video. Vam thiab cia siab tias nej yuav tuaj mloog kuv me ntsis ntxiv lawm yav tom ntej. Yog tias leej twg ho tsis nyiam kuv los cia li nyiam los pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab tuaj subscribe, tej thaum kuv tau tuaj cem neeg los tuaj hais neeg no ces koj thiaj li xub hnov. Yog cov koj nyiam mloog li kuv hais no koj thiaj xub pom. Sib ntsib dua nyob rau qhov video tshiab tom ntej.